Izwi lamazwi kaThixo kwincwadi kaYoshuwa 24 isahluko ivesi xa besikuyo ku-21. Bathi abantu kuYoshuwa, hayi siyakukhonza uYehova. Sime apho ngokuhlwa ngale mini namhlanje bazalwane bethu abazintanda bulumko, umshumayeli wethu bawudombo umise apho intente bazalwane abathandekayo enkosini. Baphulaphuli beSabela FM, incwadi lena siyibuyisela emnqophisweni uThixo ebewenzile nonyana bakaSirayeli. Incwadi lena baphulaphuli uhlaziyayo umnqophiso. Mhlawumbi masitsho baphulaphuli into kokuba wenziwa umnqophiso noyise babantwana bakwaSirayeli. Ngoku uhlaziywa konyana bakaSirayeli nakwisizukulwana sonyana bakaSirayeli. Baphulaphuli beSabela FM, umnqophiso ke sisivumelwano esiphakathi kwabantu ababili. Yes. nguThixo nabantu. Ngenye imini ke dombo songena kwinto ethi ngaba umuntu unawo namandla okwenza umnqophiso, ngoba umnqophiso unemiqathango okokuba uthembisa ngantoni uzokwenza ntoni, noThixo uthembisa ngantoni ezokwenza ntoni. Kukhona baphulaphuli imiqathango, kodwa ngenye imini ke sothi ke singene kumcimbi woba ingaba umuntu unako na ukuma phambi koThixo athi ndiyathembisa kwaye le nto ndizokuyenza engancedwa nguThixo nangamandla kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, sihlaziya ke umnqophiso. Sihlaziya umnqophiso. Okokuqala apha baphulaphuli beSabela FM, uYoshuwa uthi ebantwini into embi engasinehlele into kokuba uThixo engcwele akanokwazi ukumuva phakathi kwenu. Hleze aniginye kuba ningekho ngcwele. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo obucala osibizela kwinkonzo yokubekwa bucala sibe ngabakhethekileyo nabakhethekileyo bakaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, xa uThixo esijonga esibona into yokokuba sisizwe ebekufanele into yoba sikhethekile, singabantu ebekufanele into yoba sizibekele ezinye izinto bucala, singcwele. Baphulaphuli beSabela FM, we are set apart for God's purpose. Baphulaphuli beSabela FM, uthi kuYoshuwa, xa uThixo ethe wakhangela akafumana mntu dombo, hleze singakwazi ukunyamezela uThixo asiginye. Baphulaphuli beSabela FM, yanga ngathi ngulamhla esithi uThixo kuAbraham, Abraham ndicinga ukuyitshabalalisa iGomora neSodoma. Wama uAbraham wathi uAbraham, Thixo ungathini xa unofumana amadoda ayi-50? Ewe, abantu abakukhonzayo abayi-50. Wathi uThixo uba ndingabafumana Abraham, ewe ndingabuya umva ngeke ndibatshabalalise. Baphulaphuli beSabela FM, ewe waphuma uAbraham eyobala abantu. Xa ifika akakwazi ukufumana i-50 yabantu abakholwayo. Wathi uAbraham, ndicela ukwehla ngezantsi Thixo, xa unofumana i-40 ke kungabhetele. Ewe baphulaphuli beSabela FM, uThixo wayephula i-10, wahamba uAbraham wabheka ecephetisha
thina Dombo into yoba iGomora neSodoma zingatshatyalaliswa nguThixo. Baphulaphuli beSabela FM, wahamba uAbraham xa ibuya nengxelo wathi Thixo, abafika ku-40. Wathi uThixo, uyabona ke into yokuba funeke ndibohlwaya aba bantu kuba akukho mntu ndikhonzayo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe hayi thina sizokumkhonza uYehova. Wacenga uAbraham wathi yini Thixo, at least ki-30 masephuleni 10. Wathi uThixo kulungile Abraham, hamba. Wayobala uAbraham. Baphulaphuli beSabela FM, akabuya nakwesihlandlo ephethe inani elingamenelisa uThixo labantu abamkhonzayo uThixo. Wathi uThixo, andinasizathu Abraham sokuyigcina iGomora neSodoma kuba akukho mntu ofumaneke ndikhonza. Baphulaphuli beSabela FM, wathi uAbraham, ndicela Thixo at least sephuleni 10. Ewe baphulaphuli beSabela FM, wabheka ku-20 uAbraham, wayobala akabuya, wabuya sithi akukho mntu. Baphulaphula abafiki ku-20. Baphulaphuli beSabela FM, ewe wathi okokugqibela uThixo, hamba Abraham. Wabuya Abraham esithi ndifumane uLotha yedwa. Wathi ke ngokuAbraham, mxelele uLotha. Wathi uThixo, mxelele uLotha Abraham yena nendlu yakhe okokuba makaphume and kungabikho mntu awujonga ngasemva kuba umsebenzi kaThixo awujongwa. Abaphulaphuli beSabela FM, ewe kodwa yena ndingamandla Dombo yinto kokuba iGomora neSodoma isizathu soba ifumaneke itshatyalaliswa into yoba kwakungekho mntu omkhonzayo uThixo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo ke ngoku wehlula uLotha wamkhupha eGomora naseSodoma kuba kafumananga mntu uThixo omkhonzayo. Baphulaphuli beSabela FM, ukuzalwa kukaYesu indalo ikuxelile. Bathi baphulaphuli, wabolusi siphethe imora sizonqula lowo uzelweyo ukumkani wamayuda. Baphulaphuli, uYesu uthe esesesitalini samahashi kwakhona abantu uThixo abashukumisayo into yokokuba mabangayiyeki nje le nto ibonakalisa nayindalo into yokokuba kukho ukumkani ozelweyo. Bahamba abantu besithi sizonika imbeko kule kumkani izeleyo. Baphulaphuli beSabela FM, ewe uthi ke ngoku uYoshua xa ebawonisha abantu ebazalwane kungenzeka uThixo angakwazi ukunyamezela ukuhlala nani. Bathi aba bantu asinokwazi ukuphila. Yoshua sijonge umgama esihambe noThixo, asinokwazi ukuphila. Yoshua sijonge amawa ewe esigqithe kuwo, sijonge imifula Yoshua uThixo asiweze kuyo, sijonge Yoshua iintaba esizenyukileyo sihamba noThixo, asinokwazi ukuphila Yoshua ngaphandle kaThixo. Baphulaphuli beSabela FM, asinokwazi kule mvuselelo sizothi ngoku masithatheni isigqibo. Baphulaphuli, they make a choice Dombo, they choose. uThixo Dombo unjani uThixo lento esoloko ezimisa uThixo engazinyanzeli emntwini kodwa esithi ndibeka phambi kwakho ukufa nokuphila. Choose, khetha. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo usoloko Dombo esinikeza i-free will, ilungelo loba simkhethe okanye singamkhethi. Ukuba bendinguThixo akukho mntu Dombo ebengazundikhonza, ebendizomnyanzela umntu andikhonze ngenkani, kodwa uThixo akekho njalo. Baphulaphuli beSabela FM, athi la madoda kwaIsrayeli sinerekhodi likaThixo, sine-testimony zikaThixo. Baphulaphuli, lobo unonyana unobungqina. Baphulaphuli beSabela
besabela FM lo unoyesu enhliziyweni yakhe unobungqina. uThixo kukho apha sichwele khona baphulaphuli, singanqwenelwa mntu. Wasichola uThixo, wasithanda uThixo, wasilungisa uThixo ukuze namhlanje sikwazi ukuma phambi kwabantu babone into engcono ukuthi kodwa besingekho nje izolo, kungenxa nje yothando nenceba kaThixo. Bathi aba bantu Dombo, hayi asizukwazi ukuphila ngaphandle kukaThixo, asizukwazi ukuphila ngaphandle kukaThixo. Baphulaphuli besabela FM, ithi ke le ndawo sifunde kuyo noDombo ukusukela ngalomhla wade wayosweleka uYoshua, aba bantu beligcinile lilizwe lokumkhonza uThixo. Wasweleka uYoshua Dombo, kwasheka ii-elders kwindlu nganye, besekhona abantu abadala bamkhonza uSirayeli, wamkhonza uThixo. Baphulaphuli besabela FM, uphume esandleni uThixo emva kokufa kwaYoshua nasemveni kokuba kungekho abantu abadala kwisizwe sakaSirayeli. Waphuma endleleni, kodwa during this era kaYoshua baye bamkhonza uThixo, baye bamkhonza uThixo. Baphulaphuli besabela FM, Dombo, benzelwa lula. Uyosebenza insuku ezintandathu, ngosuku lwesixhenxe uphumle. Imini nje yokureflecta okokuba apha evekini ubugcinwe ngubani, apha evekini ubulondolozwe ngubani. Baphulaphuli besabela FM, jonga Dombo, uThixo usinika 6 days senze into esifuna ukuyenza. Athi ke kwenu lwesixhenxe khawupostpone yonke into, ucinge ngam, ucule ngam, udumise mna, ukhonze mna. Baphulaphuli besabela FM, akekho kumntu okwi-relationship ongafuni ukucingwa. Baphulaphuli besabela FM, uThixo kwi-Exodus 20 ubamisele umhla omnye, wathi yiSabatha, ze nidibane ngalo mhla nicinge ngam. Into emnandi Dombo ngemini yeSabatha, xa sicinga ngoThixo, xa sihleli endlini yokukhonza etempileni kaThixo Dombo, siyasibona umhlolokazi phaya endlini kaThixo ephila Dombo engenandoda. Sibone umuntu okhubazekileyo ephila Dombo, iimeko zingavumi. Xa sisiya endlini kaThixo siyocinga ngoThixo, siye sibone isandla sikaThixo ebazalwaneni bethu. Sibone lowa into yoba ebengaphangeli, akaphangeli, kodwa Dombo uhlambe wanxiba kakuhle wangena phakathi kwabantu. Sithi kanti uThixo unjani? Because uThixo bonke abantu ubenze baba nesidima, wabalungiselela into yoba bakwazi ungena phakathi kwabanye abantu. Xa sisiya ke kwiSabatha endlini kaThixo, siyabona umsebenzi owenziwe nguThixo kubazalwane bethu. Baphulaphuli besabela FM, sithi sakubona umsebenzi sithi uThixo uyasebenza. Singasuka siyephi xa sinokumshiya uThixo, ngoba every day Dombo ubungqina bobuThixo uyasebenza siyabubona. Liyaphuma ilanga, liyatshona ilanga. Baphulaphuli besabela FM, uThixo siyambona uyasebenza ezimpilweni zethu. Indalo iyodwa Dombo isixelela ngoba kukho uThixo olawulayo zonke izinto. Baphulaphuli besabela FM, ningafuni ufana noYobhi owake wafuna uqula, wafuna ukwenza icase phambi koThixo. Wathi bekani uThixo apha phambi kwam ukuze ndithethe naye. Wama uThixo, wathi uThixo ubuphi Yobhi ngela xesha bendiseka ihlabathi. Sowungathi Yobhi wazi izinto ebekufanele ndiyazenza. Sowucimba Yobhi wazi kakhulu. Ewe Yobhi wazi izinto ezifanele abantu noluntu. Baphulaphuli besabela FM, ubuphi
maybe ngeli xesha mna ndinguThixo bendiseka ihlabathi wama uYobhi wamelwa yimatha Dombo watshintsha uYobhi wathi elami ingqina lisemazulwini ewe noxa umzimba lungabhujiswa kodwa ngaloo mini ndombona uThixo endiyakumbona kodwa izobe ingulo bendihleli kakade ndimkhonza ezantsi emhlabeni. Sizothi kuni baphulaphuli ningamkhetha uThixo by your own choice uba nimkhonze. And you can do that by your own free will. Into yokokuba uThixo ukhethe ukumkhonza baphulaphuli beSabela FM. And Dombo aba bantu uSirayeli Dombo ugqithiswe ezintweni nguThixo. Ngelishwa Dombo bane experience aba bantu yoThixo bebekade bemkhonza ngaphaya komlambo phambi koba basiwe yiphutha naseyiphutha Dombo bafike bakhonza omnye uThixo. That's why iBhayibhile ibaveza kuchapter kweExodus seyisithi ndikuvile ukukhala. Not that bebekhala kuThixo, bebekhala because of imeko yokuhlupheka Dombo. uThixo waresponda kumnqophiso wayewenze kuAbraham into yoba after 40 years indlu yakho Abraham ihlele yiphutha ndoyikhumbula warespond uThixo. Not that Dombo bebethandaza nguThixo okhumbule ilizwi owayelithethile wathi kanene nandithe 400 years and xa ijonge ixesha uThixo wafika ixesha nani lingqina. So uSirayeli ehlele yiphutha nje akakhonzi Thixo ulibele ngoThixo Dombo ukhonza uThixo okhonzwe yiphutha Dombo xa begula baya koThixo baseyiphutha babanyange eDombo xa abantu besihlelo ngamashwa baya koThixo baseyiphutha bathenga intsikelelo baphulaphuli beSabela FM. Animboni umuntu okokuba akasweli kukhonza ukhonza nantoni engamiswa phambi kwakhe. Yile nto athi uYoshua ukuba madoda kubi ukumkhonza uThixo. Please make a choice okuba nikhethe uThixo niza kumkhonza baphulaphuli beSabela FM. Nikhethe uThixo niza kumkhonza zenazi into yokokuba nophelela kwizigqibo zenu apho le nto nigqibe ngayo sisiphelo senu. Yile nto Dombo kusithiwa abakholwayo namhla abagqibe ngoba bafuna ulandela uKristu namhlanje abazukwazi uma kuthiwa bayagwetywa Dombo because bagqibe namhlanje ukumlandela uKristu. And ngalamini uKristu ozobebuya akazubuya ezobagweba ababantu kuba bathathe isigqibo namhlanje sokulandela uKristu sokukhonza yena yedwa. Baninzi oThixo baphulaphula abantu ababafunayo. Abanye oThixo Dombo ubabona ngoba umuntu engafuni uhayi angafuni ukuthiwa urongo angafuni uxelelwa xa esenza into erongo uqonda into yoba lo unoThixo wakhe kwaye noba abantu bangabaninzi besithi uyaphazama uzotyhala ngesifuba bheke phambili. Noba kusithiwa kuye ayenziwa lento uzoyenza yena. And umbone into yokuba lona umuntu akamoyiki uThixo. Ngoba abantu aboyika uThixo Dombo boyika ukwenza into embi. Boyika ukwenza into embi eziqwini zabo. Boyika ukwenza into embi komnye umuntu. Boyika Dombo ukuzikhohlakalela ukungazithandi ngokwaneleyo. Boyike ukungamthandi omnye umuntu ngokwaneleyo Dombo. Boyika uThixo umdali wezulu nomhlaba. Sizonisondeza baphulaphuli kuThixo. Sizonisondeza kuThixo. Akukho nto Dombo ndike ndabona Dombo abantu betshintsha indlu yokukhonza befuna uyenze ifane nehlabathi uku-attracta abantu ukuze abantu bakwazi ukuza kuThixo. Akukho nto endizokutsala ngayo ndixelele into yokuba uThixo Dombo uke uYesu wondla abantu abayi-5,000 ngenhlanzi ezimbini nezonke ezinhlanu badla abantu abayi-5,000 kungabalwa omama nabantwana kubalwa nje amadoda kuphela. So the number can be tripled by that. But ngengomso Dombo bavuka abantu balandela uYesu
uthi uYesu jikani niyokwenza imicimbi yenu. And in fact anindilandela ukuba nindithanda, nindilandela because ndiniphe isonka. Baphulaphuli kukho abantu abalandela uKristu kuba becinga ngemiracles. Without miracles uThixo nguThixo, engakuphilisanga uThixo, engakwenzelanga nto uThixo, akazuye imeko yakho ayiqali into yobuThixo kangoThixo. uThixo nguThixo, noba uphakathi kwamadabi, noba usemashweni, noba wenzekela ubububi, ayimtshintshi loo nto into yoba uThixo angabi nguye uThixo. I-personal situation yakho does not define God, does not define God. And ubungozi bakho mphulaphuli into yokokuba uthi uzomkhonza uThixo wakube kuphilisile kwi-cancer, uthi uzomkhonza uThixo wakube ekuhlambululile baphulaphuli, uthi uzomkhonza uThixo wakube uThixo esabantwana bakho e-university. It's not your personal circumstances that make God to be God. uThixo waba nguThixo ihlabathi lingekasekwa, and sinizisa kulowo wamandulo, sinisa kulo wayekho. Ezi zinto thina sizibonayo zisirhanqileyo kusenokwenzeka into yoba baphulaphuli sicinge okokuba ziluncedo. Apha ngaphantsi uncedo lukho, phaya phezulu sihluphekela ukuya phezulu, sihluphekela iya phezulu. Dombo asiwarishwa bubutyebi babantu, ngoba abanye abantu batyeba ngendlela esingazaziyo, asikhange sibabone betshiswa lilanga kusithiwa bayasebenza. Asiwarishwe yiloo nto, asisivuthisi ngomsindo ngabantu abaphumelelayo ebomini. Ewe baphulaphuli, eyona nto thina siyinxanelweyo nesiyilangazelelayo into inye, ubudlelwane noThixo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo angasuki kuthi, uThixo angasuki kuthi. Baphulaphuli masiyithethe le nto, xa ungumntu ubuthathaka indalo le yokuba ube ngumntu, into ekhombisa into yoba umntu Dombo uxhomekeke komnye umntu. Jongana xa uzalwa Dombo engekho umamakho awunokwazi ukuphila nokukhula ube mdala, engekho umuntu ozodlala indawo yobuzali kuwe ozukwazi ukuphila. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo ke wasenzela amakhaya nee-families so that ewe kuba baphulaphuli thina sixhomekekile. uThixo yena Dombo akaxhomekekanga, uThixo uyaphila. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo ukho, wayekho uThixo ixesha lingekabikho. Baphulaphuli beSabela FM, siza kuni ngoku sizothi kuni kudala nithengiselwa izithixo. Baphulaphuli beSabela FM, kudala nithengiselwa izithixo, kodwa khanike ngoku niyoguqa kuThixo owadala izulu nomhlaba. Baphulaphuli beSabela FM, alikho elinye igama elimisiweyo emazulwini apha emhlabeni phantsi komhlaba legama likaKristu. Onke amadolo azogoba kuYesu. Baphulaphuli beSabela FM, inye inkosi elawulayo emazulwini nasemhlabeni, hayi uThixo yedwa. Baphulaphuli beSabela FM, alikho ke elinye igama, alikho elinye igama. Wake wagula umntu Dombo, wakhangela isigulo asafunyanwa, kwaye umntu kaThixo kwathiwa thandaza. Wathi umntu kaThixo andizuthandaza until kufumaneke igama lesi sigulo. Ngeli ogqirha balibiza igama lesigulo, wathi ke ndiyobiza igama elingaphezu kweligama. Xa baphulaphuli sinomka kuThixo, singayaphi baphulaphuli? uThixo uyasazi into yoba sibuthathaka. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo uyasazi into yoba si-ethe. Baphulaphuli, walingwa uKristu ngenxa zonke, akavumi ukuwa esonweni, ethathe ubuntu njengathi. Baphulaphuli beSabela FM, eyona nto sinombingeleli osemazulwini baphulaphuli, owaziyo ukulamba nokunxanwa. Sinomntu osimeleyo
ukhoyo ezulwini umuntu uKristu uYesu. Ngoko ke baphulaphuli, uThixo uyavelana nathi, uThixo uyazazi imeko esihamba phakathi kwazo. Baphulaphuli beSabela FM, uThixo makasigcine, uThixo makasomeleze. Uba uthi uyamlahla uThixo, uba uthi uyamlahla uThixo, ungamlahla uThixo, ungamlahla uThixo. Eyona nto efuneka uzuyazi, uThixo akashetywa, uThixo nguye yedwa. Unekhwele uThixo, uThixo unekhwele. Baphulaphuli, awunomisa uThixo umise nenye into Dombo, awunomisa uThixo umise nezinye izinto. Baphulaphuli beSabela FM, ewe sukani koThixo ababekhonzwa ngoyihlo, nikhonza uThixo kaSiraye phesheya komlambo, nikhonza uThixo yena yedwa. Baphulaphuli beSabela FM, and sanokumdefine uThixo ngengqiqo yenu. Thathani isibhalo esingcwele, uThixo uzibhalile, uzixelile into bungubani. Baphulaphuli beSabela FM, ungu-Alpha no-Omega, ungoqala nokugqibela. Baphulaphuli beSabela FM, engekho yena abangakho nto. Sizonimisela kuThixo xa kuqala unyaka. Amashwa azonehlela kulo nyaka noba aze ngoluphi uhlobo, kodwa nina yimani kuThixo. Amathamsanqa azonehlela kulo nyaka, warisiveni kodwa nime kuThixo. I-promotions nemoto nemizi ningazenzi oThixo benu, nabantwana benu ningabenzi oThixo benu. Khonzani uThixo yena yedwa. Nkosi mayinisikelele. Amen.